Sirang na bagong aga, nagkaantabay na anbanhon. Sa radyong sa tong katiwala, sa katotoohan, sa bareta, sa pagtabang sa kapwa. Isok si masigat, ulikan pangalaw, masin pagtubod, tingog min katotoohan. Sa langit, kadikluman, tingog min bangwan, ang pangon ng pag-akyat, di maisok si masigat. Tamang oras, alas 10:06. Kuya po ang katotohanan, the church cannot and must not take upon herself the political battle to bring about the most just society possible. She cannot and must not replace the state. Yet, at the same time, she cannot and must not remain on the sidelines in the fight for justice. From Pope Benedict XVI. Yan po ang katotohanan. Veritas News Alert. Maray na aga, uyapuan pang alas 10 na news alert atod kan Mark Cafe asin kan NGCP. Voter turnout kan May 2022 election nagpakol sa 83% ang pinakahalangkaw na automated polls sa istorya kang nasyon. Base ini sa pahayag ni Commission on Election o COMELEC Education and Information Department Chief James Jimenez. Durante kan proclamation kan mga nangganang senador sa Philippine International Convention Center sa Pasay City, pigrekonusir ni COMELEC Chair Saida Men Pangarungan ang mga botante na nagtiyaga na magpila ni nalawig tanganing makaboto. Pigorgulyo ni Pangarungan ang kondukta kan May 9 election asin sinabing sa indang matrayumpong na depensa ang diretso kan publiko sa demokratikong proseso kan eleksyon. Sobra 67.4 milyon na botante ang nagregistrong nagboto sa national asin local election kang nakaaging simana. Yan ang pangalas 10 na news alert atod kang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kaping tunay na may herbal at puro ang sangkap. Basta Mark Cafe, suabe. Atod kang NGCP o National Grid Corporation of the Philippines. Ini si Susan Balane, maray na aga. Veritas News Alert. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uya na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uya na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Okay, may maray na aga mga tugang. Aldaw na naman po nin Huwebes. Sa pangalan po kan sa kuyang partner digdi, si Professor Edgar Barameda,
Ako po ang sa inyong makakaibahan ngunyan hasta aksya na 11 o'clock in the morning. Hindi po naman sa programa kang Bicol University Extension Management Division na iyo ang programang pang-edukasyon asin pang-kabuhayan. Uy, ngunyan aldaw na ininin Huwebes, maswertehon kita, tayo kitang pag-iriba. Pag-iriba niya to dyan, hali sa Bicol University Tabaco Campus. Dahil iba po si Sir Antox Mendoza, Antonino Mendoza, saro pong faculty researcher kan Bicol University Tabaco Campus. Pero bago tabi yan mga tugang, gusto niya itong paabutan ng patartara. Ang gabos na nag-antabay, naghihiling asin nagdadangog, digdi po naman sa satuyang programa, ngunya na pagkaaga. Gusto niya itong, siyempre, paabutan ng pagbati ang satuyang mga opisyalis kan Bicol University sa panginot ni Dr. Arnulfo Noli Mascareñas, asin sa gabos pong Vice Presidents kan Bicol University, siring man ang pamayukan BU Extension Management Division na iyo po naman si Professor Rowena Weng Zoilo, very energetic. Asin ang sayang staff, si Beth Alfani, asin iba pa niyan po sa likod kan programang ini na sa indong naantabayanan na hiling na dadangog tuyong aldaw nin Huwebes kada pagtumba nin simana. Alright. Siguro dahil niya ito pahaluyon, tayaon din niya sa atubangan niya ito si Sir Antox. Uy, si Sir Antox, dahil siya nag-zoom. Abo ni Sir, gusto ni Sir live. Yaon man niya ako, Sir Set, sa istasyon dapat. Iyo. Yaon man ang ganyan ngunyan. Kaya lay kita ngunyan ma-zoom para kay Sir Antox. Tayaon siya digdi sa kampang ko, digdi mismo sa studio, kan Radio Veritas. Digdi sa building na ini ngunyan. Kinamumugtakan niya ito ngunyan. Sige Sir, okay na ang camera niya, ano? Okay na. Sige Sir, go ahead po. Opo, sige. Ayan, marina hapon, aga pala. Okay. Marina aga po sa gabos na parahinan nyog po kang Radio Veritas digdi po sa Legazpi. Ako po balan nagpapasalamat naimbitaran manggiraray. Dahil actually dapat last month pa. Kaso sabi ko pag Webes pa yung schedule ko sa pagklase. Oh, okay. Kaya sabi ko dai ako available kung face to face. Mas magayon pa ng face to face tanganing day maluya pa nung internet tangon yan. Iyo po baga Sir. Oo. Iyo kaya sabi ko kay Ma'am Bet, salamat pala sa kay Ma'am Bet sa kay Ma'am Naweng na nalawas manggiraray so sa toyang pag-oristoryahan digdi. Ano po? Okay po. Yan. Ako po pala si Antox Mendoza sa researcher kam BU Tabaco Campus and ang mga pigagibo ko po para po sa mga research sa marine and coastal resources. Iyo po. Apa. Sir Antox, bago kita magpasiring sa dakulang sphere kasi yung diskusyon. Sa ngunyan po, anong pinakang enot na pinakakasibutan nindo ngunyan? Lalo na po ika sa parte mo dyan sa BU Tabaco Campus. Iyo. Ngunyan po, igwa kaming project na funded kang CHED. Siya? Extension extension project na siya nadangog ko pigano na siya pigaro pigpamidbid na ni Doc Alex last time so kadonong Bicol yan ang ko ngunyan ang ongoing na research ako po so project leader. Yan ang purpose kay ito is yan so mga researches na na-publish kang researcher kang BU Tabaco pun kang 1980s hanggang ngunyan. Okay. Oo. Pig-convert ito siya into learning materials na pwede masabutan or pwede magamit kang elementary saka secondary. Education. Garo ang nangyayari so mga pigiribo ta po baga sa BU na research so na publish ang nakagamit lang usually so graduate student. Yes. Or kita na faculty. Pero pambihira day aram kang mga kaakian tangon niya na igwa palan ki pigagibo sabi nga ni kang mga gurang igwang ispersos. Oo, ang mga faculty na nagre-research kang BU na maaraman ang mga alimbawa itong mga natural resources ta. Pero day aram kang mga kaakian. Ang sarap po nga ni ka na ehemplo tabi sir. Paglibot-libot mo sa elementary sa high school, pag hinapot mo ano ang kuyog? Di ito nang may aram. So less than 20% ang may aram. Pero sabi ko nga ni ang makamumundo kasi ang kuyog sa Bicol usually hali sa tabako. Ayan. Dahil daram kung ano iyan na kuyog.
And saro pa, na pinaka-importante, sikat sa buong mundo, sinarapan. Sinarapan. Oh, day ninda aram na yaon sa nasa Bicol. Yan sa oo. So garo, sabi ko siguro tama na siguro ining panahon na sa kadakulan ng mga nagibong publication, reports na ipamidbid ta sa mga kaakian ta. Naigwa kita kay ni mga resources na inidigdi. Halimbawa, sabi ta nga ni ang Mika ito, kang buhay pa itong Dr. Suliman is yaon sa Bicol ang pinakasadit as in pinakadakulang sira. Tama. Yaon ang sinarapan, that is the smallest commercial fish in the world. Then iyaon man po so Butandi. Butandi. Ayan, yan man ang largest fish. Yes. So sabi ta garo maluya ang tadigdi, garo informasyon. Tapos garo nagdiretso kita duman sa filosofiya na paano ta mapapangatamanan, maalagaan ang satuyang kapalibutan kung day ito aram. Yes, tama. Yan, gararog cancer ang Yes, opo. ang filosofiya tangon yan sa research na yun. So sabi nga ni baga ka mga kaakian, paano ta ka man mapadaba kung day ta ka mamidbidan. Tama. Bula sir, kumbaga, harayo ng pigihiling ta, igwa man sana pala sa tangod. Correct. Iyo po nga niya na nag-aadal pa kita kang bako man sa ayan, Philippine Eagle, okay Yes. man yan na pag-adalan. Pero usually yaon sa Davao. Adi, ang Tarsier yaon man sa Visayas. Sa Pero Bohol. digdi sa tuya, may sinarapan kita. Igwa Yes. kitang pili. Yes. Igwa kitang mga hanit. Gabos Mga- ng ang kita na ngon yan ang garo piga declare ninda na tuna capital kang Philippines. Oo, actually yun na nga nitong sarota na pig na igwa kitang pigapod na Marine Stewardship Council. Gustong sabihin, pig-approve ninda, ini po pa ng council na ini, garo, siyang nag-approve na ang sa imong paagi kang pagsira is sustainable. Sustainable, yes. Yan. So gustong sabihin, pwedeng matrace back paano mo ini dinakop, siyang nagdakop kasi may record yan siya. May certification. So gustong sabihin, ang mga dakop na tuna kang usually digdi sa Lagonoy Gulf, sa Tiwi, sa Tabaco, Yes. sa Camarines Sur, export siya. Yes. Kasi gustong sabihin, sustainable ang pagsira, ang paagi kang pagdakop, maray na klase ang pigdakop. Gara mga arog na pasistema ta na dapat maisihan kang mga kaakian ta. Tanganing later on, masabutan ninda paano ang pagkonserba kaining sa toyang mga recursos naturales. And saro patabi sir. Okay. Garo hidden agenda. Grabe Ako nang yan hidden. Ako na hidden. Hidden no more. Okay. Kung maaraman ninda na ang pag-eskwela sa fisheries, magayon palan ang nagiging resulta. Haliun tayo itong pag-isip ka mga kaakian, buda kang magurang na pag nagkuha ka ki course na fisheries, magiging kang parasira. Sala. So garang uni ang mga nag-eskwela kang fisheries. Lalo na kung graduate ka kang Bicol University. Oo. Ayan. Ang regional director mo niyan kang BIFAR, graduate yan. Graduate. Sa Wow, sa okay, BUTC. okay. So gustong sabihin, pipaliwanag ta sa inyo na ang fisheries or maski ang agriculture is a managerial course. Course. Iyan, bako siya so ikang matanom. Oo. Manager Meron ka. din kaning Ayan. agriculture courses para Para umakaw. Tamili fisheries para para sira. sira ka. pero, Bako man. Ayan, ang baba guntang pananaw ninda tanganing magano sinda. Magka-interest. Magka-interest. Ano, sir? Ayan, Tama. tama ka sir. Magka-interest na mag-take ng fishery courses. Ta Mm. iyan ang kaipuhan tango niyan. Iyo. Di ba? Gararo ka tabi sir. Sir, ining sa inyong proyekto na igwaning katabangan ang CHED or DepEd, ang gustong sabihin kaini, magibo kita nin mga learning materials na gagamiton sa classroom kan mga akit tangaling mas masabutan ninda kung ano ang mga nahihiling ninda sa inang palibot, as in kung anong igwa ang Bicol region, lalong sabi mong yan pinakasadit na sira Ayan, sa bilog na kinaaban, Ayan. pinakadakulang sira sa enterong kinaaban, nagkaparaharayo pa kita uyan man sa napalan, Ayan, nasa tangod oo. niya to. Ayan, iyo po nga ni sir. Garo, ang inot po kasi sa sa pag-interview ta, sa pag-survey ta. Nata, ano ang rason nata ang mga teacher tango niyan, although pano na yang ki-training, Yes. may pag-adalan, may degree yan. Nata sa pagturo ninda, garo, daininda na sa sabay, ining mga, mga pigapod tango niya na mga natural gems kang Bicol. Garo, ang pigaturo paano garo nakakahon ang mga teachers ta base duman sa pigtao kang DepEd man na material. Yes. So ang pigibot ta po ngunyan sir, nakihuron kita pig mingo na ini pig pilot sa Tabaco City sa DepEd Okay. na kung pwede i-integrate ining pigibuming mga pigapod na environmental education learning materials
inform kay ito kay mga researches ta ano Yes. na may integrate ninda kung sain man po na subject pwede. Mhm. So nagibo na po kita ning mga series kang mga seminars plus last 2 weeks ago nagkandak po kita kipigapod na teaching demonstration. Mhm. So gustong sabihin, so itong mga nagibo ming mga nagibo kang BU na mga learning materials, pigbalo kang mga teacher kang elementary, Mhm. junior and senior high Mhm. kung paano ninda ito ma-integrate sa pagturo sa English, English, sa PE, sa gabos, social sa studies, social studies, sa Filipino, science, sa mathematics, gabos po Mm. nahiling ninda na dakulaw ng potensyal. Mm-mm. And duman nga ni sa teaching demo na mga estudyante mismo ang pigamit at pigtugutan naman pero lang sa mga junior high kasi Mm. mga na sinda bakunado. Nangalasinda na igwa pa lang kayan. Ang after di ba pig interview may questionnaire na pighapot sa mga estudyante. Kadaklanan sa inda dahil maninda aram kung na ano ito. Iyo, sir. Halimbawa, ano ang kuyog, ano ang Mm. sinarapan. Mm-mm. Gura no kahalaba or kahalawig nabubuhay ang sinarapan. Mhm. So itong mga interesting notes na garo nagiging trivia sa inda pero garo magayon na input para nasabutan ninda kung paano ang pag-conserve, paano ang pag-manage kang resources na ini Mm-mm. para sa sa sustainable na utilization ta sa future. Mm-mm. Garo arog po ka. Mm-mm. Oo. Ini sir na so yun ang stage tangon yan. Apo, Dahil pa apo. talaga siya fully implemented. Nag-pilot test mo. Ay iyan, iyo po sir. Mm. Oo. Tanganing later on, kung ano man ang feedback makuata naman sir sa pilot testing na ito, Yes, ito apo. pwede mag-adjust kita kung paano ang approach, Correct. approaches to adapt, tanganing Ayan, maintain. Alam mo ako sir, gusto ko talaga ining maray. Kaya nga ni kun minsan marareparo mo ako mga arog ka ining mga arog po kayo ning conversation ta, mga ulay-ulay ta. Pig-avoid ko sir, piglilikayan ko na magparataram ng English. Alam mo sir kung nata. Correct. Dahil kasi maniwala sa bagay pabor sa kuya. Nag-earn ako ng extra income sa pag-translate lang. Correct. Tama. From tama. English to Bicol. To Bicol, Nagpara-adal kita magpara-English. Ito pa lang, ang requirements, ang Yeah. requisito, sir, kaya po, may translate May mo translate. rin Yan po. Maano nga ni sir ta. So aki ko ngunyan. Ay so aki ni Mrs. pala. Na garo pabaliktad sir kang inot pig-tutor kita, pig-enhance kita para mag-English. Yes. Ngunyan pigpatuturan ko sa aki ko paano ang pagbikol. Ay ako, sir, brochure, mga ano pamphlet, nagbibikol po Nagbibikol talaga ay ako, magayon niyan no. Iyan na Mm-mm. nga ni ang garo naging problema na ngayon. Garo siguro naging man kita kang inot na paano nagaro Iyo. focus ta talaga So iyon po sir ang ang pig. Pero sir, ikakataka, bako bumaraut ng tatao mag-English. Ay, syempre, Oh, syempre. pero yun ang advantage ko, advantage yung kiraray. Actually, yan ang reason ko nata, maski sa ilang bansa, igwang Ayan, Mm. opo. Pero ang Tama yan. sisabi ta, di talingawan so Iyan, lokal opo, tang oo. dialekto, mga lingwahe tata. Correct. Kung sa iya nga sir kuyog. Ako Iyan. nagjo-joke ako sir kang kuyog. Dahil mo alam kung ano ang kuyog. Ngayon nga, ang kuyog niya ko ay ang ugbon kang bataway. Dahil pero bako man si Rendo Iyo, to. tama yan sir, tama. Iyan sir, tama yan sir. Iyan ang ugbon kang bataway na So medyo darakula na mga siganid na pigapod ta or mga rabbit fishes. Bataway or Opo. actually sa sarong kung mabasa mo kung may panahon ka sir, mahiling mo sa ta. Sarok kita sa lugar sa mundo na may pinakadakol na klase kibataway. Klase kibataway. Bataway. Iyan garo ang mga midbid ta dyan, sa mga nagdadarangog, lalo na sa coastal, aram-aram yan. Ika sir, takong nagapulutang ka. So, mublad. Mublad. Yan. Mas nakula sa bataway. Mas dakula. Yan. Mm. Sandig. Mm. Taragbago. Dakulo niyan. Actually, yan. Siyam na species. Wow. Yan. Garo, arog sinda ka ang kadakol. Pero pag kuyog sinda, dipisilo ng pagdidetermine kung kisay ang aki. Iyo. Tara dito. Pero may pag-iriba kita sa BUTC na eksperto dyan. Mm-mm. Pag nahiling pa lang niya, ini nga species ininarog kayo ni, iniarog kayo ni. Oo. Yan man ang pigadala Sir, niya. maliban diyan sa sir, sa project tango niyan sa DepEd, na yun na nga ni Apa. kagibok ng learning materials. Kung kita sir mabalik sa dagat, at igwa kita mga projects ngunyan kaayan, like nagwa kita ng mga fish sanctuaries or other interventions. Yes, sir. Ang pigagibutangon niyan, actually ang Bicol University Tabaco Campus sa pamamayo kay ito ni Dr. Soliman. Opo. Kitang saro sa mga inot na
nagtabang sa sarong LGU na mag-put up ki scientifically na anong apod kaan garo hali sa science base ang information para ma-establish ang sanctuary nito. Sanctuary, okay. Ayan, tagaro bako man sa pagano. Ang iba pa masabi, diyan na sana ngaya kita magayon diyan. Kita bilang yaong kita sa academe, pighiling talaga ano ang estado kang corals, ano ang estado kang mga sira, ano ang estado kang mangroves, gabos iyan. Yes. Then ano ang sa mga pag-iriba taman sa social science, nag-interview man sa mga tao. Ano ang kagustuhan nindo na magkaigwa kita diyan ning protected area. Yes. Pag igwa kita diyan matabang ka mo, susuportahan daw nindo. Takong dayman sa nadi useless. Iyo, aram mo sir, kason kansaro nagkaigwa man ako ning oportunidad na mismong makasabay duman sa press conference baga na yaon ng mga taga DA and yaon ng taga DOST sir, Department of Science and Technology, mismong sa Secretary Ato Peña ang yaon duman. And then iyo na nga nini sila pag-ulayan mi ini na sabi ko, inapod ko kay Congressman Joey Salceda. Sabi ko, sir, totoo ba? Sabi ko, totoo ba na ang budget ng Pilipinas every year sa R&D, Research and Development, ay wala ngang 1%? And inatest niya, sir, totoo. 0.2% lang ang budget. Sabi ko, why? Ganun. So, ako niya explanations. So, ining bagay ni sir, garon igwaman ning backlash sa mga pag-aadal or kay puwanta lang talaga maging interesado sa research. Ayan, ang duwang bagay pa sir. Opo. Kang inot pa kay Sebaya ito, kay Gloria yata, kay President Arroyo. Garo mga around 1.5 to 2%. Iyo dakulaon that time, yes. Pero dakulaon man ang pig-uli kang DOST, kang DE-bar wow. na budget kasi iyo nga nito garo kulang ang arog sa tuya sa academe na mag-engage sa research activities. Okay. Garo arog ka na naging problema. So kaya kumahiling mo ba ngunyan kita sa pamamayo ni Director Joneda sa ni Dr. Amano. Opo. Garo pigpirit baga kita gabos. Mag-ibo ki research na bako lang in-house kundi pati external funding sa cycle 9 sir, sa cycle 9. So garo igwa actually ki budget. Okay. So ang naging problema ngunya naman kang DOST. So kang garo pig open ninda magayono na ang proseso ninda. Pag nagbala ako kaso sa wrong time mag-submit proposal. Ang available na lang is for 2024. Gustong sabihin, sabi ko, pighanap ko nga duman. May mga taga-BU man, dakol man ang pero kadaklanan talaga, syempre, sa dara ko lang universities na may mga magayon na research facilities. So, garo midbid na sinda kang DOST na may kakayahan talaga na magano. Although, kaya man kang BU. Igwan na, nagpupuo naman ba kita, igwan na kita ki mga facilities. Ayan na po. So, igwan naman kita. Kaso, syempre, iba mang giraray talaga garo kita as regional university as compared duman sa mga national universities na dara ko lang talaga ang naka-allocate sa inda. Sir, ano paghiling mo ang pinakang immediate impact? Pero sir, simbagon mo po ini after kang commercial. Sige. Ano ang immediate impact na nahiling mo? Pag ining project tang ini, na-cascade ini sa mga aki, sa mga estudyante, na mas nasasabutan ninda ang sa ilang palibot, lalo na ining tungkol sa mga nag-existir na sira na yan, flora and fauna, na kuminsan baga tuod sana kitang parabakal mayo kitang pakialam alam mo sir siguro saro ini kang pwedeng maging research pero medyo hababa pa na haputulan mga ang mga elementary high school papangaralan mo kan mga sira sa Saud sa lokal na ngaran sir. I don't know kung pirang nakakamidbid ka iyan. Ako nga ni sir dako lang na midbidan kon sira dahil inot po nagmanager ako ng Sarumpalakaya sa Batangas kaya naintindihan ko yung sabi mong kuyog mublad abataway. Pero dahil kung gabos na sira aram, pero itong mga yaon duman na para sira mi, kapayo pang sira, pigangalanan na. Ito nga pampano, ito nga lapis, ito nga, sabi ko wow. Pero pag ka sa mga bagong anong sira ini? Ewan, basta isda yan, masarap yan. Matinik yan, yun ang ninda. So, sige, atyan sir, gusto ko mako ang take mo ligdi, ang insight mo ligdi. Pagbalik niya to, mga tugang. Mabelta po kita, dyan lang po kamo.
Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa daloy ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang mag-apekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig sa radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, FIVOX, Pag-asa, MGB at ibang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o e-balde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo, at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain, at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasana, drills, at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyong anumang oras. Sa camp, Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City Albay, sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yupo. Maaring tawagan ang hotline number 742-1176. Sa OCD5, Bida ang handa. Your destiny. At the heart of Legazpi, El Palacio, the first enterprise development product of the Diocese of Legazpi. El Palacio, a unique place to spend and create memories with your families, friends, and loved ones. Homey accommodations with cable TV and Wi-Fi. Comfortable rooms with hot and cold shower with function halls. Perfect for wedding receptions, birthday parties, trainings, seminars, conventions, and meetings. El Palacio is conveniently located beside St. Gregory the Great Cathedral Parish, Albay District, Legazpi City. Come and visit us. When you experience El Palacio, you are extending help for the welfare of the clergy of the Diocese of Legazpi. For inquiries, contact 0936-921-1225 or message us through Facebook. El Palacio, your palace experience. Mga kasangga, dahil gusto namin na mas lalo pa kayong mapasaya, na mas lalo pang maging sulit ang bawat paghigop nyo ng kape. Ang Mark Cafe 10-in-1+1 Coffee Mix with brown rice, mas lalong pinasarap, mas lalong pinabisa. Mark Cafe 10-in-1+1 Coffee Mix with brown rice. Siniksik sa mga mabibisang herbal na sangkap na napatunayang malaki ang naitutulong sa ating kalusugan. Agaricus blazei morel mushroom, mangosteen extract, purple corn extract, brown rice extract, spirulina powder, moringa powder, alkaline powder, tongkat ali at mas pinasarap pa ng organic sweetener na stevia. Creamy pa. Mark Cafe 10-in-1+1 Coffee Mix with brown rice. A quality product of J. Mark Marketing. Call them now at 0947-645-3153. Problema sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan. Kasi TV, sagot yan, maging sa kamatayan, honorarya at simbahan, pamilyang naulila, di na mamong problema. SEDB, simbag sa pag-asenso, buhay mo tiyak magbabago. Kinabukasan ng pamilya ay sigurado. SEDB, simbag sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDB, dito na tayo. SEDB, dito na tayo. Dati, lumalabo talaga ang paningin ko dahil sa diabetes. At sa pag-inom ko ng iBerry, naramdaman ko na lumilinaw ang paningin ko. Saka bumaba rin ang blood sugar ko. Talagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
nagpasida ni, nangingisda, nagkaroon ako ng katarata, Iberi, giinom na ako, umaga, tanghali, hapon. Salamat sa Iberi. Medyo wala na, hindi makati. Totoo bang effective ang VCO o virgin coconut oil sa COVID-19? Ako nang magsasabi sa iyo, effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang virgin coconut oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa, sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang kailangan natin magtulungan. Okay mga tugang bertada po kita, maray na aga po sa Indo Gabos, kamo nag-antabay sa programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan na pinapanginutan kan Bicol University Extension Management Division, ni partikularmente ni Director Professor Rowena Wengsoy, asin kan sayang mga mahiguso ng staff dyan, no? Okay, kasi bago kita nag-break, nag-commercial break, may pigapot po kay Sir Antox, garo sort of trivia or sort of, sidelight lang sa discussion ta. Pero after kang simbang ni Sir Antox, mapasiling kita mga tugang, aramon daw niya ang status kang corals sa Bicol region. Ang pinagtatawan talang pirmining atensyon, ang mga sira na yaon dyan sa Saudan. Pero nata kung minsan Sir Antox, mahalo ng sira, minsan halos walang sira. Kung ano talagang mga nangyayari kaya yan. Aram mo Sir Anton, aram ko yan. Ako sabi ko sa inyo, nag-manager ako ng Palakaya. Ayun. Hali sa lawod Sir Antox, habang nagrarani sa tubig ang sira, pasiring sa saud siging mahal. Oh, anyway, ito na muna Sir Antox. Sabi ko sa imo kasawago, nasa alaw yan, kadakalang ka sa tuwing mga estudyante, mga high school, elementary. Maluyan ang pagmidbid, halimbawa sa klase ning sira dyan sa Saudan. Ayan iyo. Sa tuya pong pag-aadal pa, no? Ang mga aki ngunyan garo bako na siya mobile. Mobile Legends lang sinda. Yaw sana sinapirmi sa araw. Bakong arog sa tuya kang inot. Aki pakit. Day ko haram sa mo sir. Okay to aki pa pigsugo na magsaod. Iyo man ako sir. Ayan o. So kaya garo tataon na kita kung ano iyan na klase, anong tilapia, anong bangus, anong sibubog. Sa elementary pa lang. Pero ngunyan baga pa mga akita, maski ako tabi sir, karo day ko man kaya sugo ng aki ko paduman, tagaro delikado na talaga ang panahon. So garong iyon na nga nan. Tapos siguro naging garo madali na paano ang ang pag-order sa igwa na kitang mga nga podkan, mga short orders, igwa na kita kay ning mga mga sa online plus ini mga panda, garo mas masira magkaon ang mga aki digdi sa mga nga podkan sir, so mga food chain, di ba? Sa mga fast food, garo mas gusto ninda diyan kaysa pag pinahiling pag nagprito ka nga ni kisira. Igwa nga yung corn beef. So garo iba na pa ngunyan ang talaga ang panglasa kang mga aki. Iba nang na-develop na taste yun, tama kasi kahit aki pa lang pa garo maugma man ang magurang napigdara ang aki niya sa food chain. So siguro nababago ang panglasa niya, pasiring na siya duman sa chicken, sa karne. So kita kang inot, sabaw sana. Ulam na. Ayan. So garo-araw cancer ang saro na mga nahiling me. Esa ang ikaduha, iyon na nga ang garo medyo hugak na ang mga aki na masugo dahil mo na masugo pa saod. Tagaro nakakaluya man sa porma ninda. Malakaw-lakaw ka dyan. Dapat malakaw-lakaw sinda sa sentro. Andara, plastic bag hali sa mga Darakulang Mall. Pero kung mga burger, ayan, pero kung sugoon mo nga ang patos sira, garo, iyo. Iyan, gara. Saro iyan sir sa mga factors na makakaano. Anyway, in other time, some other time, i-discuss tayo. Ayan, sige pero sir. Palagos po kita Sir Antox. So sabi ko na nga ano talaga ang kamugtakan kan sa tuyang corals, digdi po naman sa nakapalibot digdi sa tuyang peninsula. Digdi sa Bicol region. Iyo magayon iyan sir na kaputan mo kasi tama ka duman sa introduction mo kasi bago na
Garo ang focus talang permi is ining sira. Pero dayta aram natataday ta pigadalan say nag-star ang sira. Yes. Ayan ano. Yes. So sabi nga ni sa base sa research na pig-conduct sa digdi sa Bicol, 50 to 75% kang dakop na sira nag-i-star sa coral reef. So gustong sabihin kakadikit sa na itong sira na pigapod tang nakukuha sa lawod. Okay. Ayan o. So gustong sabihin, dakulaon talaga ang rason na dapat pag-adalan ta ang coral reef, i-manage ta ang coral reef. Kasi kadaklanan man, more than 50% kang sa tuyang mga registered fishers are sustenance fishers na pigapod. So karuyaon sa nasa gilid. Oo. So wala man sin bakong araw kang sayo mo na palakaya, yaon ka talaga sa lawod. Ayan o. Pero pambira man sa nakamo, pira man sa nakamo. Pero ang mga para banwit, ang mga para pana, ang mga para bubo, ang gabos. Yan sa corals, sa reef area. So ang nadadakop niya talaga mga pusit, kanoos, yan, mga arogan maganito na dapat aramon taman tagaro sige ta sa nang kuha data pigre-reparo maray pa daw ngayang istara ninda. Ta sabi nga ibaga kang mga gurang ta ang sarong lugar na magayon pigbibisita. Tama. So gustong sabihin pag magayon ang istada kang sira, gustong sabihin dakol diyan dakol ang posibilidad na dakol ang sira diyan. Ayan po. So sa pag-aadal ta sa digdi sa Bicol last bago mag-pandemic, nagtapos ang projecta na funded kang DOST. Inipigapod na current status and resilience of coral reefs in Lagunoy Gulf. Okay. So, inang pig-adalan ta, funded siya kang DOST. Na pighiling ta, ano ang kamugtakan kang mga coral reef ta dyan? Tagaro, ang sir, ang latest na information about sa coral reef is 2004. So gustong sabihin mga 15 taon or pirang taon na? Last 10, 20, Oo, 40, mga arogan. Tumura ng 2 dekada. Yun na nga ni sir, maabot na 50, madawang dekada. na. So gustong sabihin, badakulaw na ang pagbabago niya. Okay. Luckily, halimbawa, kami ni Director Juneda, nakasabay digdi. Pero bako pa man kami gurangon na maray. Pag-graduate mi pa na 1993, may project ang DA BIFAR digdi sa Lagunoy Gulf. Naka-intra kita duman sa 1993 na Resource and Ecological Assessment. Okay. Then after 10 years, garo igwa naman sinda kibago. Iyon na ito ang latest na data. Okay. Ayan, garo follow up kang after 10 years na ang mangyayari kasi ang saro nga ni duman itong sabi mo kasubago, na ang mga protected areas ta. Yes. So garo natatagaro kay puhan i-protect mo ang sarong parte kang dagat para sa iniyan siya. Okay. So saro ito sa mga pig-adalan ta and kung magdiretso kita na duman sa mga kamugtakan sa estado kang coral bagsak gabos hababa. Siging pahababa lugod. Sigang sabi nga ni nagiging declining ang sayang living coral cover status. Nagruro sir. Yan nagruro kung sa Bicol na term deteriorating siya. So gustong sabihin kung i-convert mo siya into science, so management na pig-apply mo duman, day nag-aser. Okay. Kasi dapat baga ang marine protected area, ang purpose kayan is mapadakol ang mga resources na yan duman like corals, ang mga isda, na dapat mapangalagaan kasi protected siya. So kung nagbabagsak pa siya, garo mali ang protection ta na pigataos. May problema. Sa pigadalan ta po na garo na marine protected areas walo ba yan? Walong marine protected area sa Bicol igwa kita sa Rapo-Rapo, sa Bakakay, sa Tabaco, sa Malinaw, sa Tiwi, saro po sa Atulayan, sa may Camarines-Sur. Then saro pa sa pigaponindang Agirangan sa Rose Island. Then duwa po sa Catanduanes. So yan pa ang mga areas na pig-adalan ta sa walo na yan makamumundo ta duwa sana. Gagaro pig-adalan ta na ano ang estado kang corals outside the sanctuary and ano man ang status inside the sanctuary. Okay. So gustong sabihin dapat mas magayon ining sa sanctuary kasi may protection, may bantay dagat ka. may farm scene na pigapod. So
sa walo na ito na pighiling ta anom duman mas magayon lugod ang coral sa luwas. Sa luwas. Kaysa sa laog. Okay. Duwa sana ang may halangkaw pero di ito yun lang ang langkaw. Mhm. So gustong sabihin, pighiling tangay kita baga sa academy may pigapod kitang statistics. Mhm. Ade. So Iyo. subject na siya sa statistics. Warang pagbaw ay ano, warang diferensya. Gustong sabihin, parehas lang. In terms of man sir insignificant. Yun na nga nitong pigano ta. Garo insignificant sinda. So gustong sabihin, useless talaga ang pigibutang pigibutang protection ang management kasi ito nga ning warang management okay man nag-management ka tedigdi kaparehas lang kay itong dae di nagsayang sa nakita kwarta effort ano so gararog kaan pero mayano kita duman sir igwa kitang siyempre kay puhanta iyan bagang problema ta sa academy sa science ano dapat hanapan mo kirason Yes. Iyo, napano. Garo naisip tayo itong nagibo kita kay garo churi. So pigapod tang forbidden fruit churi. Yo, okay. So garong ang mga tao kasi garo naturalize ta na pag pigbawal dumanon tadawan. Ano dong ito? Ano daw ngayon tas binawal kita? Diyanon tadawan. Ano ito may kuda? Oh, garo bagay itong Eva and Adan Oo. tapos mansanas. Mansanas. Okay. Pigsabihan ng bawal, pinirit pa ng gan. So, iyo man ang nangyari kay ni. Garo araw ka ng style ta sa interview ta sa mga managers kang marine protected areas. Mapagalon ngayon sir pag sawayon. Uyan man siya na ngayon dyan sa kataning parehas ang sira buda digdi sa lawg. Muyan ang ganin na digdi sa lawg. Pe igwa man paano sir kipagadel na ang mga sira pag nahiling din na magayon diyan mag-star, garo automatic minalipat siya duman pag may nadangog na mga kudo kang kang makina. Nagdudulag siya. Madulag siya, maduman siya sa sanctuary. So, gustong sabihin, garo magayon man ito na, garo garo may behavior man baga sila. So, gustong sabihin, yan talaga, pigtutuyo talaga. Iyan ang may problema naman talaga, ang mga pag-iribata na ng mga tao, mga syudadano na talagang warang ibang pigaisip kundi makaperwisyo. Pero yun na nga yan, pag hinapot mo man sinda, tayo man kitang mga pag-iriba na pwede ito ma-interview. Although bako nga ni siya recorded, bagayon talaga ngayon ang sanctuary na dara ko lang sira. Actually ngayon susaro ko ngayong pag-iriba. Nakapana ngayon diyan kasud madakulaon. Labi ngayang araw kay ning kilo. So sabi ko sayang. Tapos iyon nga nining magiging magiging conclusion ta na useless ang garo useless ang sa imong management ang protection kasi nararaot halimbawa lalo na sir kang ngunya na pandemic nagaro in demand so pagpa-deliver kay mga sira na live fish lalo na sa mga inchik mga dala ko lang mga restaurant. So ang pigagibo ninda is so pigapod na cyanide fishing. Pigsususa yan tama ka sir. Garo pag nakatago na susira duman sa corals, pakupsitan ninda. Ang problema sa sira di medyo nadidismayo lang siya. Napupuyugaw sa. Napupuyugaw sa nalilibong sana. Pero ang corals nagagadan niya. Okay. Itong ninda naisip. Kaya pagbalik ninda sunod, wala na pag dive mi nga ni intact ang corals pero gadan. So gustong sabihin yan pwedeng susa dahil man masabing climate change kasi ang kataning niya mismo magayon. Kung climate change dapat regional or medyo halawig ang impact. So gustong sabihin bako siya sa climate change kasi ining area lang ang may damage ang sa ibong magayon, ang sa inot-inotan magayon man. So gararog cancer ang ang naging problema ta sa pababa na siya dati kang 1993 gwa pa kita kigaro 75% ang living coral cover. Gusto sabihin pag nag-dive ka 75% kang mahiling mo buhay. Ngunyan 33 na sana ang pinakahalangkaw. So gustong sabihin pwedeng mga tulong beses ang baba niya. Tapos pag kinonvert mo iyan na gusto iyan na rating into biological information, poor ang niya. Or yaw na siya duman sa category na medyo maluya. Gustong sabihin
maluya ang sira na pwede Gusto mo sabihin, dyan. sir, sa 10 puuning corals, tulo na lang Tulo ang na sa buhay. ng buhay. Oh. Grabe, ano? Oh, garo-arog kaan. Oh. Sort of. Oh, garo-arog kaan. Ta mga 30% na sana. So gustong sabihin, kung igwa kang sira, paano sinda doon maka-star sa 35% na 30%? Siyempre, sir, ang gusto nilang istaran, mga buhay na corals. Correct, opo. Kasi, ang saro pa man, okay man mag-star sila sa gadan. Kaso, ang gadan na corals, medyo brittle. Madali siya maraot. Okay. Dahil siya malast. Na ano. So halimbawa, saro sa ng 10 yung kang hukol, nag-crack na siya. Nagpapasa na siya. Pero kung buhay, medyo makusog siya. Medyo sturdy ang coral. So gusto sabihin, maski may wave, medyo makusog ang wave energy, medyo intact pa ang corals. So iyon na nga niya ng pigasabay ta duman sa kadunong plus inipong sa tuyang IEC man sa BUTC sa mga coastal areas plus sa LGU na turuan ining mga mga coastal communities na yung timing ining ining programa na pangkabuhayan, edukasyon at pangkabuhayan na i-educate mo sinda tanganing maaraman ninda na diyan palan kita nagkukwaki pangabuhay. Kaya dapat pangatamanan tayo yan. Actually, sir, ang ibang mga bansa naiinggit sa Pilipinas when it comes to natural resources, sir, di ba? Marine resources, malangani. So, dating Benam rice, inadalan kan China, natakot kita, ginibot ang Philippine rice. Yaw sa dyan sa inutan kang Katanduanes. Sa oritas lang. Yung mga arog nga ni cancer na sistema, garo, sa bagay, iyon na nga ni ang garo, kaisipan ta na, dahil sa kadakulan kang sa tuyang resources, garo, kampante kita, na maski anong oras, maabot ang panahon. Basta may pambakal. Pwede pa kita. Pero sir, okay lang. dit po ako dyan. Iyan, Ako talaga, sir, para saud ako, sir. Iyan, dapat arogaan. Arog kang aktibo. Ngunyan. Kung minsan, sir, magbagyasan halimbawa, Diyos ko ang sira. Gold. Gold. Mahalon Kung talaga. gusto mo magkakaling sira, minsan ang sarong kilo 500. Sige na, gusto ko ning sira. Pero ang gusto kong sabihin, sir, ang dependence ta sa marine resources, ining mga sources ning pagkakan, nahali sa dagat, alang kawon sila ang dependence ta kasi mawara-wara sa nangani natataranta kita. Maski may pambakal wala kita. Wala, yan ang Pero problem. sir, hapotong ko sa na-discovery po indong iyan na out of 8, 2 na lang ang talagang nagkaigwaning significant improvement naman sa intervention. Sir, ano kaya ang pigsuswestyon mo bilang sarong otoridad digdi sira na dapat gibuhon kang komunidad, gibuhon kan mga authorities. Kaya ang sarot na digdi na recommendation sa mga recommendations ta is i-strengthen ta na maray itong management system ta, itong MPA management system. Gustong sabihin baad pa ang naging relax kita sa kahaluyan kang panahon na na-educate na ngayang mga tao aram ninda. So minsan ang dahil nga ni sa araw kay ning panahon na medyo tios kita, ang pigabantayan kang mga parasira na basta irarom kang dagat. Sinda so mga bantay ay tururog na ngayon sa bantay. Pwede na ngayon kita magano. So gustong sabihin i-strengthen ta ito siya na talagang kita vigilant na bantayan ta siya or maski usually pag hinapot mo bako man taga diyan ang para dakop tagaluwas taga ibang barangay. Yan ang alibay. Iyan ang alibay ninda. Pero usually manangad sir arogaan. Halimbawa so na ta duman sa tiwi kadaklanan ng dadadakop ninda mga taga tabako or mga taga Camarinesor. Garo madayo sinda pero day ninda aram na may arog pa lang kay to duman na batas. So garo ayan management system improve ta siya sir. So gustong sabihin i-institutionalize ta ang mga pasistema duman sa laog kang marine protected area na management. Gustong sabihin hapoton ta nagluya ang pagbantay. Baday ng pondo. Baday ng supply. Baka day na pig-prioritize. Day na pig-prioritize. Lalong-lalo na, arog kayo na, limawa, natapos pa sa ng eleksyon, napalitan si Busing. Siyempre, pagbago ang mayor, ang pababa kan, dakulaw ng tsansa na mapalitan man. So, mas mapili man ito sinda, sa dirin hindang tawo. So, sayang so, halimbawa, so last time mo na pigturoan ta sinda ki, so pigano tabaga sir, nagaro capacity building. So, gustong sabihin,
may igwa ka naman ngunyang kibantay na bago, pero kulang pa ang training. Iyan ang problema ta. Garo wala kitang sustainability pagapud ta sa marine protected marine protection. So garo kung siyang mayor o palitin na ngayon ito, pero wala may itong kakayahan. Dahil ang ibatan na pinalitan, nag-training ki scuba diving, nag-training sa pigapod na fishery law enforcement. So gustong sabihin, may ano na siya, capacitated na siya, di ba? So tapos papalitan mo kibago, kaya medyo minabagsak. Ang ikaduwa naman, sir, garo ano ang mga activities? Siyempre, habang naghahaloy, mas nagtatali ang parasira. Iyo. Ayan, mako kaya. Alimbawa, bawal iningon yan. Maisip nga kitang paraan na maligtasan ta ngayon na bawal na. So yan, sir, ano. Then ang ikaduwa, yan, maganda talaga ito, pero may increase awareness. Yes. Taong mga tao talaga, madali on makalingaw. Dapat sustained lang Kasi siya yan, ang kampanya. kita baga, sir, sa pagturo mo pa sa na last week, pag hinapot mo yan, lingaw na. Mas lalo ang mga yaon sa barangay. So, Garo passive lang. yan, garo passive, tama ka, sir. Garo araw kan, sir, ang mga recommendation ta na sa LGU plus sa BIFAR na dapat talaga ninda tutukan nindang maray. Sir, ining result na inikan sa ng study, research, data init pwede, sir, ma-elevate halimbawa sa mga levels kang halimbawa RDC, Regional Development Council, member man dyan ang DOST, ang BU yata is member dyan. Tanganing nagkakaigwanin ning mas nakulang amplification, sir, kang issue na yan. Kasi, ang paghihiling ko, halimbawa sa RDC, mga members dyan, mga governors, mayors, etc. So, magiging partner ta sinda, tas sindang igwanin ning manpower, sindang igwanin authority para maproteksyonan ta ang marine resources ta, sir. Ayan, magayon yan, sir. Actually last time nag-seek kami ki garo audience, ano bang term kay ito? Garo audience mag-present. Okay. Kami ki mga ini results plus projects for funding kang RDC. Opo. As prioritization ninda sa region. Medyo pano da so ninda. Kaya day na kami day na kami naglaom giraray na apudan kami. Tapos sabi mi ipakalendar na sa nagiraray. Garo din dako kung na or nagbago na ang leadership. Kaya ang ginibo mi, sir, naglibot na lang kami per LGU. Okay. Tapos pighagad mi sa indang suporta. Okay man ang response ninda, pero iyon na nga ang problema. Sir, budget. Sige, sir. Tipanta ka. Tako baga, sir, maliban sa pagiging taga-BU ko, and bago pa ako nag-log sa BU, taga-media baga ako, sir. Minsan, kung dai masyadong na-drambit sa media ang sarong issue, maski maray siya, baliwala lang minsan sa mga otoridad. Ang UP Los Baños, sir, pag igusin na nin mga remarkable researchers, mga landmark research, mga nag-release na ng information sa media, print broadcast, ngunyan may social media, mga yaon sa social media, darakulap. And then dyan nadadrambit ang issue. Alam mo, ining sinabi mo sa kuya ngunyan, na out of 8, 2 lang po, sir, ang medyo na-improve. Okay. Medyo pag ininaaraman ni kang media, lalo na sa mga darakulang, ako kasi member ako kang pigapod na national media based in Bicol as ng Philippine Star. Pag na babaretang maray, medyo nakukul ang attention ninda. And once nakaabot sa inda, grabe ang sa indang willingness na sige, taon tayo ng attention. Garo issue yan. Issue. Yan. Magayon man yan, sir. Sige daw. Actually, iyan na po ang pahalumin ng Piguro Layan na Rasa Ronel kung okay, paano. mas magayon, sir. Maski sa extension type. Sabi ko, ako bilang taga-media, pwede akong maging liaison baga na okay, ilugwa kaning findings na magayon. Sige, ma-press con kita. Isa-set ta. Ayun, Ako ang maapod sa media. Tagaling maanuta inita. Iyan, pag mga arugyan, sir, mga bareta mo, dakulon, sir, ng mga reporters na yan ang hanap. Correct. Mga reports about environment na produkto ng research. Kaya ko yung sir, hinapot sa imo, yan ang purpose ko. Gusto ko maarawan ng feedback mo. Yan, mas magayon yan. Oo. Sige. Kimisan baga, may mga issue na nagluluwas niya sa nagluwas na feature niya sa sarong TV documentary, sarong news feature. Tapos, pag nadudugtong iyan, naramdaman ko ito sa na-istorya ko naging sa programa. Lang one time, naghilingan kami ni Sir Ronel, haloy ni several months or years na nga nini.
Hinapot ko siya kung natatamay butanding sa Lunsol. In-explain niya sa ako, sir. And luminuwas naman sa explanation ni Sir Rondel. And na-publish ito na dapat na magparahilingon sa pagdaraw kang butanding kung ihilingon kung paano ipoprotect ang Donsol River. Kasi nutrients duman na iyo ang nagiging pataba kang planktons, napigadayo kang itong krill, napigisibo kang butanding. Maski anong pagayon mo naman sa dagat na ito para rumani ang butanding, kung magagadan ining Donsol River, mawawala ito. Sir, naging positive. Inataman kang LGU Donsol ang Donsol River. So mga po bagay, sort of things na pwede man minsan na-integrate niya to iyan. Mga bagay na yan. Magayon nga niyan, sir. Kaya ito nga ning magayon man itong naging proyekto ta duman sa First District ang Albay na instead na magparalibot kami sa LGU, sa mga eskwelahan, piglipat mi so fund ta, so resources ta, na magbayad na sa airtime. Okay. Ayan, so magayon man ang naging magayon ang resulta. Dakol ang mga yan sa MAU, so mga taga BIFAR, mga maestra, or mga concerned mga citizen na nagapaapod ka ay nagapahayag man kan sa indang mga komentaryo. Natatarog ngayon kaya na naging nangyari sa resources ta. Ayan. Actually, Sir Antox, ang ibang mga bansang asinsado, ang sarong sekreto ninda, sir, big-ataman ninda ang fishermen, farmers, agriculture workers. To the point, sir, na ang farmers, fishermen, tatawang kaning grabing subsidy. Basta mag-produce kan sana kainin. Medyo sa tuya kulang. Yan ang nangyayari sa tuya. Sir Antox, dakol pa kung gustong ipaabot ko ta mo niyan, kundi medyo pigsinya sana kita. Umadali ulang. Sige po, para po sa imong mga closing statements, para po sa tuyang programa. Ayan, madali sa oras para garo day ta pa naubos so istoryante. Anyway, pwede dakol pa man ang panahon Sir Chet. And then yun ini ang panginot na perming piga advokar sa BUTC pag-abot sa resource management na bako lang po ini trabaho kang LGU, kang mayor, bako sa ning trabaho ni mayor, bako sa ning trabaho ni MAU o ni kang city agriculturist. Trabaho tayo ni gabos. Ayan, dapat magdaramay kita digdi gabos ta. Gabos man kita apektado. Saro nga ni na piga ta iyan is dipisilo na paano pagturuan ang mga gurang. Sorry for the word. Ang mga adult na pigapod So kaya nag-focus naman kita ngunyan sa strategy ta. Punan ta daw sa aki. Pag naturuan ta ki maray ang aki, siguro madakula sinda yaw nito sa isip ninda na ay naaramang ko ngayon kay puhan ngayon ni protektaran na sarong resource. So kasi pag naprotektaran tayo magiging sustainable, magiging maray ang satuyang potoro. Lalo na pag-abot sa supply kang mga natural resources ta. Iyo man sana ko na sir, ang dakol pa kita na siguro na pwedeng pag-istoryahan. Ang iano ko sa imo sir, igwa pa kami duman king sa so mga reports about sa sardines. Okay. Sir Antox, bago kita magtipwasan at yan pagkatapos kong programa, haganon ko ang number mo ha. Anytime na may mga programs kita, invite ka po. Invite ko ang grupo nito sa radyo. Okay mga tugang, gusto mo pa ning halawig na diskusyon, alagad, syempre, sining ka na dati, inabot naman po kita ng oras nin pa mamaaram, ngunyan aldaw na ininin Huwebes. So sa pagngarang ng mga opisyalis kan Bicol University, sa panginot ni President Dr. Arnold Mascareñas, sa pangaran kan gabus na Vice Presidents po asing gabus na officials kan Bicol University, ilalo naman po sa Direktor kang BU Extension Management Division asin si Dr. Louie Amano, si Dr. Ronel Juneda, asin iba pang mga pag-iliba dyan sa research and extension. Hindi po naman sa Bicol University. Sa pangalan ko sa kuyang partner, si Professor Edgar Barameda. Ako po sa inyong lingkod, Seth Matera. Salamat po kan sa indong pagantabay. Napasaindo ang programang Bicol